皆様こんばんは。It's indeed an honor for me to attend this ceremony today, which of course with the opportunity to highlight some basic information about my country, the Republic of Liberia. So I'm happy to be here. Okay. Yeah. 今日ですね、このような栄えある場にですね、お招きいただきまして、とても喜んでおりますと、なかなかですね、発表するチャンスないんですけども、こういう場をね、与えてくれたということに対して、心よりですね、感謝の念を表したいと思いますと。で、今日は基本的なことなんですけれども、リベリアに対するですね、リベリアの基本的な情報を伝えたいと思います。Okay? Liberia is a very small country in West Africa. And ライベリアは西アフリカにある本当に小さな国、日本の3分の1ぐらいかな。Liberia was founded by free African Americans. ライベリアの国っていうのはもともとですね、アメリカにいた黒人たちが自由を求めて移住した国なんですね。ですから、国旗がとても似てるんです。It came about during the 18th century. There was slave trade, of course, in Africa. And there were many Africans, many people that were bought in slavery. And they took them to America. So due to the overpopulation of the black population, Americans decided that black people should go back to Africa. ですね、もともとアフリカからですね、黒人が奴隷としてアメリカにたくさん連れてこられたと。でもアメリカはね、黒人が多すぎるねと、もう帰ってもらおうぜと、そういう発想から実は移住させたのが地がライベリアになったということです。And so this is how the free slaves went to Africa to find a suitable place to settle. でアメリカからですね、黒人をある意味では解放したんですけれども、ライベリアに強制的というか反強制的にですね、移住してもらって、そこで自由の地を見つけてもらってですね、自由に形に生きてもらおうじゃないかというふうな相手に変わっていったんですね。Okay? The people found present-day Liberia very suitable as compared to the America they came from. So they decided to establish the country called Liberia. それでライベリアっていうのはリベリア、自由な国っていう意味ですから、ここのね、ライベリアの国っていうのがちょうど黒人が住むのにはとても環境が良くてですね、すんなりと移住していけるんじゃないかというふうに言われていきました。What is unique about Liberia is that those that left America and settled in Liberia carry the ideas idea, the right. culture culture. of the American to Liberia. I see. So this is how you see the flag of Liberia. アメリカにそっくりですと。で、まずですね。So you see, you think that the American flag, the white star in the blue field represent the first African independent nation in Africa. But then there was no independent country in Africa. So the white star you see in the blue field represent Liberia at the time. I see. この国旗で、とてもアメリカに似てるんですけれども、自由闊達にですね、好きな国を自分たちで作れというふうに言われたと。だから、アメリカのね、いろんなアイデア、考え方、思想、そういったものをですね、持っていってくれよと。それで新しくね、国を自分たちで建国しなさいよと。で、この国旗のですね、形もですね、アメリカにとても似ています。で、このブルーのところは太陽って、太平洋ですね、そういうのを表すとか、そういう意味です。So the slave masters that came, they crafted our constitution after the American Constitution. I see. で、アメリカから移住していったんですけれども、アメリカの憲法に倣って自分たちの憲法も作りましたと。Because the reason that they have school, they are going to Harvard, they learn all the basic things about America. So they imported it to Liberia into the system of Liberian culture. だから教育システムもアメリカ的なものを導入したと。それからさらに、what do you say? The culture. 文化的なものもアメリカ内でされたものをですね、
持っていったんだと。それで新しいシステムというかアメリカに倣った自由な国を作ろうとしましたと。What is important, the location of Liberia is on the west coast of the Atlantic Ocean, west coast of Africa on the Atlantic Ocean situated. I see, I see. Now, during the 1800s, Liberia declared her independence, self-independent. The reasons were the Portuguese, the French, and of course, the other investors. They were extracting the industries in Liberia, that means our resources. They were digging the gold, they were digging the diamond, and refused to pay taxes on grounds that Liberia was not an independent sovereign state. So based on that, our forefathers decided to declare self-independence I see. in 1847. OK。西アフリカってのはいろんな国がいっぱいあるわけですよね。そのこうしたの立場の、ところにあってですね、フランス領だとかポルトガル領だとかいろんな国があるんですけども、自分たちは独立したですね、ソブラニティって言ってましたけど、独立した、主権というものを立場から、自由な国を作ろうという考えのもとにですね、独立を宣言しましたと。それからずっと今日まで来てます。So the Portuguese, the French, they invaded taxes. They refused to pay. So our forefather took the complaint to the League of Nations at the time. それでポルトガルとかですね、フランス政府はですね、リベリアの人たちだとかアフリカの人たちに対して非常に大きな税金を課しましたと。で自分たちはそれを拒否してですね、もともとビジネスもアメリカスタイルですから、自分たちが自由形にですね、好きなように理想的な国を作ろうとしました。And our forefathers were told that Liberia is not a sovereign state, is not independent, so they could not grant us to go through judging as comparing to those that were trying to invade on our resources. I see. Yeah, because we're not independent, so they didn't give us the opportunity in court. ですね、ソブラニティというのは主権という意味なんですけれども、主権をね、取られてたまるかと。でフランスの高い税金だとか、それからポルトガルの高い税金だとか、こんなのとんでもないと。自分たちで独立した国になるためには、主権を取り戻さなきゃダメなんだと。主権というものを取り戻した上でね、建国していこうという、そういうことでですね、祖先がやってきたと。で、自分たちもそれを引き継いでいる、リベリア人であると。Okay? And of course, similarly, is like we did not have an army, we didn't have no army. So we organized a frontier. So this is why we decided, you know what, it's good for us to proclaim our self-independence so we can raise our army to be able to fight in case of incursion in Liberia. I see. So this is how Liberia gained her independence in 1847. What do you mean by the, you have got to, you don't have so much. We're not independent. We're not independent. We didn't have army. So the Portuguese traveled by sea on the Atlantic and extracted our resources. I see. We carried a complaint to the League of Nations. They said we are not independent. I see. We could not fight the Portuguese, the French, because we didn't have army to protect our resources or to protect our waters. So this led to. フランスがやってきてね、自分たちの資源を奪っていくんだと。とんでもないやつだと。で、西アフリカは雨が少ないよと。そういう状況の中でですね、プロテクトをするために相当苦慮したそうです。Okay? And so that is how Liberia gained her independence. Independence. And yes. And along the way, Liberia have had some difficult moments and success stories. Success story. Success, difficult time. Difficult time. とてもね、困難な時期が長いこと続きましたと。And of course, relations between Liberia and Japan started from a treaty that was signed December 29, 1952. 1952. A peace treaty between Japan and Liberia. 日本とライベリアの間でですね、国同士の協定というのが結ばれましたと。And then subsequently in 1961, September, we established diplomatic relations with Japan. そうか。で、1961年には、外交関係を築立できましたと。So, business-wise, you will know that in the 70s, 1970s, Liberia waters is endowed with tuna fish.
I see. So in the 1970s, we exported I see. tuna で to Japan. 1970年の初めの頃からですね、実はツナ、ツナってなんだっけ、魚の部類じゃなくて、あれか、マグロか、マグロが取り始めて、1973年頃から日本に対してマグロをですね、大量に輸出し始めましたと。And so that is how far the relation between Japan and Liberia we've come. I see. その時以来ですね、日本と、ライベリアと非常に緊密な関係になってますと。Having come from the 18th and the 19th century nation as a nation that gained independence within the period of the 18th and 19th century, we have some difficulties along the lines. 18世紀、19世紀の頃はですね、アフリカ人、黒人は大変苦労してきましたけど、そこら辺から希望の芽が出てきたということですね。Of course, we have wars, 戦争もあったし、 which was very terrible. And of course, recently in 2014, you are aware we also had a devastating 2014, we had an Ebola crisis. エボラ disease. の入りました。そういうこともあったと。And so Japan be a very good partner to our country, Liberia. We also like to use this time to extend our thanks and appreciation to members of parliament for the support given Liberia. 国会議員の方々にあそこで申し上げますと、本当に非常にいろんなことでね、日本を助けてくれるんだって、もう本当に大好きなんですって言ってますね。Liberia continue to enjoy a cordial relation with Japan. 心からのですね、本当に温かい気持ちの交流っていうのが日本からあってですね、本当に精神的にもですね、経済的にも助けられている国なんだと。Bear with me, the issue in 2014 when Ebola broke out. エボラですはなくなりましたけども、大変苦慮の後にですね、Ebola is a disease that when you are affected by it, you don't touch そうか。your friend. 触ることも友達も触ることで移っちゃうからダメだと。大変厳しい状況。And so that is the reason that it had a widespread in Guinea, in Sierra Leone, and in Liberia, because in Africa we have a culture of shaking hands, right? When you meet an African, you shake his hand like this. Okay. To welcome. If you don't do that, in our culture, you don't feel pleased. I see. So because of that, you will not have your child. Yeah, okay. Okay. You will not have your child that is sick and you cannot try to pacify your child. So this was the reason why the Ebola spread so fast across Liberia. 習慣的にお互いにですね、握手したり、こういった方大体ですね、そういう行為をずっと続けたもんだから、エボラ熱が急激に拡大したと。で、ギニアとかあそこの国にどんどん広まっていったんだけど、その周辺にはね、大変日本に助けていただいた。So we just want to say thank you to the Japanese people, the Japanese government, of course, the private sector. We also invite the private sector. We have a new government that took office last year, January 22nd. This year, January 22nd, made him 1 year, and we are expected that our President, George Manuel Weah, who many of you may know, will be privileged to attend the TICAD 7 summit in Yokohama in August. This August. This August. TICAD ってありますね。アフリカ開発会議ってやつなんですけど、私も毎回出てますけれども、そこに今年の8月に大統領が来られますと。で、また日本に対して、感謝の念を述べるんですけれども、その時にですね、民間の人たちも、それから政府の方々も、役員の方々もね、アパホテルの方々も、みんな来てほしいということです。So I'll be here a little over 5 years, and I'll closely follow Mr. Apa business. And from the embassy point, we encourage him to also do business in Liberia. The tourism sector is open, and of course the agriculture sector is open and fishery sector is open. So we want to welcome Japanese business investors to invest in Liberia. Thank you very much. 本郷さんはですね、もうここに日本に5年ほどいらっしゃってて、アッパさんにはとてもお世話になっていると。で、いろんな温かい交流でですね、今度8月に横浜でTICADでやりますから、民間の方々もですね、特に来てほしいんだけども、アパともビジネスしたいし、ということなので、皆さんぜひですね、リベリアと仲良くなってください。以上です。